Jingpule na kitab jingkhen kalanong kabaar puway, kadukot saw hadu kendai. Na lum hor kilami penyat nanti jaduriaw pasaw, da kabayat saudong kari edam. Kumda kibriu kilas ngoling a halenti. Kipait ba kilakren persya yaw Blei, pat persya yaw Moses. Blei pilawan yelam yangi shani, na Egypt penyap hari kenja, Omdan jinbam, omdan satya, pat ni las ngojri ya kane ke jinbam kabam sokhaw. De utrai ulapa da kisending, hapding kipait ba, bat kilapu ye kipait ba, hadu babun ba ki Israel kilayam. Kumta kipait ba kilayawan sya Moses pat kilaong. Ngila lepom namar, ngila kren pen ya utrai, bat yipiru, sumubahase kirpat ya utrai, paunweng no ya kipsen nengi. Kumda Moses ula kirpat na kapenta kipait ba. Utrai te ulaong ha Moses, tau uway usending, batsdin yu halor udin, kad uba syaku, tang syupet yu unim. Kumta Moses ulat hau uway usendrunong, bat ulasdin yu halor udin, adaw sen upu ya uno briu, utang syupet ya uta usendrunong ulaim. Ktien jong utrai. Kasam nyop pra kadukot uway hadu a, bat lai pusaw hadu lai pupra. To syashkor kopat junga, ya kajinghikai junga. Topen pai yala kishkor sya ktien kashintur junga. Ngan ang yala kashintur ha kaparshi, ngan yatu ya kijingmaya kibanadu men barim. Haba ula penyap yaki kilawat yu, kilakila kabamun, bat kilakwat dik yu. Kilakil mau bau Blei ulong umau siang jungki, bau Blei bahalor tam, ulalong unong siuspa jungki. Henry kila penklo yu da kishintur jungki, kila lamler yu da kitli jungki. Kadot nut jungki kam skem ha kim yaine ha kajutang jungu. Penban Blei ulas ngosen ila kibriu ulamab iki, pat shem penjot yiki. Bunsin ula penjam yala kajingbitar, pat shem inkong yaki napang. Kajingpule na kashithi Paulus buku syaki Kristan na Pilipi, kalanong kabaar kadkot Hendrio hado khatway. La uladan kajinglong Blei, shem da ang nuthan ban pen ba uyaringkat bat Blei. Penban ula pen suda yalade, da kabashim ya kajinglong braw, balakha ha kadurbriw. Ula pau kumubriw, bat kumta ula penrit yalade, da kabokomu hadu kajinyap. Kajinyap halor kading penaken. Nakani kadaw, Blei ula kentiu yu, bat ula ay hau kakerteng kaba halor ki kerteng baro. Kumta ha kakerteng ujisu, kakho siu baro kandem krum. Kajong kiba habneng, kajong kiba kakendo, bat kajong kiba hapo kakendo, bat man utli untla, na kabenta kaburam Blei upa, ba ujisu Chris ulong ukenran, ktien jong utrai. Ka gospel kadkum uyo anes bukhud, kalanong gabalay kadkot katlay hado kathenyo. Ompat judon, ubalit kiw shabneng, latang ukfun ubriw, ubalawan hiya nabneng. Kumba Moses ula kentiu ya usindrunong, hari kenja kumtaru ya ukfun ubriw, dayban kentiu, babaro ubanged hau, unyo kajingim bamjukun. Hoon, Blei ula iit kata ya kaperthei, bola aiti no ilaw kun pamarway, babaro uba nged hau un yap Henry, unyo kajingim bamjukun. Blei shem lapha yalaw kun siya kaperthei, ban penram yaka Henry,
ban long unong pen im jongka, ka gospel jong utrai.